алатау алабында туып өстім, қайнардың тастан аққан суын іштім. Байқамай балалық пен тәтті өмірді, балапан көбелекті қуып өстім. Халқыңа қадірлі бол қартайғанда, кім әкеліп береді жантайғанда. Шалайыр сүндет байдың жиынында, қираттым алтақ үйді ән салғанда. Жасымнан ақын едім жеті судан, жасымнан тыным таппай өнер қудым. Елімнің ардақтаған арқасында, халқымның ата дәстүр салтын қуды. Сыр сүлейлерінің жалғасы Серік бауырымыздың құрметіне Сыр елі жыр өңірінен шыққан Мұзараптың әні Балымжан тартып өтеді. Осын сырттан дос емес, жаманда сей бір қатесін досыңғың. Жаб алмас ей балым шай, электрдің шамын шай, тіл алмайсың жабын сай. Кей біреудің достығы таптама шей, бүгін таты болған мен. Ертең арас зибашай, қасыңның қара қиғашай, қатарың мен сидасай. Осын сырттан дос емес, мақтамасы жамандықтан бір жобау. Сақтамасы зәрурай, мен қайтейін жалымбай, сен тұрған дом жанымдай. Енді кезектегі шығарманы Разақ Мыңжановтың жастарға өсиет деген шығарманы сізге арнағым келіп отыр екен. Жүсіптің жастарым сендер жалғасы, Жиенбай менен тас берген базар шәпәрің самғашы. Үрістенбек Мұзарап азайдау кетіп шалбасы, бұл дүнияда белгілі кәрінің тірі қалмаса. Ой, ата жолдан жаңылмас солардың болат балғасы, ел ішінде әлі жүр тағалы ізбен таңбасы. Жүзден астам саңлақтың ұрпағы әрі қандасы, еге бол енді өзіңе іргеде жатып қалмашы. Алқаға түссе жөнелген сыр елі жырға кенелген, кетені кейін қалдырмас ес білер кісі ежелден. Шәмшәттің әні шамамшай, құйғандай қымыз көзеңнен. Шаршы топқа түскенде өткелсіз өтер өзеннен. Ерман мен Жаппаржан сүйір Әбдірәсіл безенген, сапта тұр тағы санжырау домбыра ұстап кезенген. Алтынынан айрылып демеңдер орнына жез өнген, ақындарда аз емес ауданды асар кезеңмен. Құралған алқа құрметтім ақиқат соны сеземмен, ырза болар қалқыңда ықыласты берген. Көжеңнене
Сыралова Жанбұл атамыздың өзінен кейінгі ізбасар шәкірттеріне арнаған ақындарға арнау толғауы сіздің құрметіңізге сәйкес. Ақындарым келіпсің, тілдерінен балтанған жақындарым келіпсің, Ертіс Еділ Елесір бас қосқалы келіпсің, жүргендері думандыр, сендер елге көріксің, шаршы топта төгілген сөздеріңді сағындым, көзге жылы көрінген өздеріңді сағындым, алтын орда төрінен қолыңдалып көріскен сәлем еді Жамбылдың, жат алмадым тыншығып, сендер келді дегенде бір отырдым бір шығып, елең қағып өлеңге мұндай дүбір жарыста, кім қозбайды намысқа, көтермеші боп келдім ақындарым қарышты. Жүйрік жүйрік болар ма, шаршы төске сермемей, қыран-қыран болар ма, тасқияға өрлемей, жорға-жорға болар ма, төрт аяғы тайпалмай, батыр-батыр болар ма, жауды да жеңіп қайтармай, ақын-ақын болар ма, арқа қызып ән салмай, жиылған көп қалайық, жиылған көп қалайық, сөзіне үйіп тамсанбай. Сырдың бойындағы Наурызбай ақын атанған атамыздың сөз сөйлейін термеден атты термесін ұсынғым келіп отыр. Ей, сөз сөйлейін термеден аз бедеу аттай терлеген, жүйрік аттай жылқынып тәрбиелеп жемдеген, көңіл деген кең сарай күнделікті өңдеген, ақыл деген ағын су дарияша толқы өрлеген, 10-15 өтер бала боп ақ көкінде ақ желдеген, 25-ке келгенде қалмайды жауың жеңбеген, ояға келіп 30 жас өзінде өзі жөндеген, 40-қа кәміл толарсың ақылдай артып теңдеген, 50-де қайтар қажырың қайрат күшің кернеген, 60 жасанық белгілі алдартыңды зерлеген, 70-ке қадам қысқарып отбасында шерлеген, серікке 80 жарамас аурудай арып меңдеген, 90 жас келсе тоғарар көңілдің құсын өрлеген, жаннан біреу жетпесе 100 жастау ешкім көрмеген, өтеді өмір осылай қияда қия белменен, кәрілік дерт қой дауасыз көрдің бе тәуіп емдеген, арқаң тисе бесікке жамбасың жерге тиеді, қалмайды бәнді өлмеген, осыны ойлап көпшілік етіңдер тәубеден бедем, жиналған малдан не пайда кем қажетке бермеген, әкім болсаң әділ бол байланыс қыл елменен, райлы жүзің болмаса бақытың қайтар кернеген, ақын болсаң сөз тарат гүлістандай гүлдеген, сөзім сұлу шырайлы қамқа тондай зерлеген, ақын науан айтушы кемісі болса көзім айт мына да жер кем деген, келер кезекте Сүйінбай атамыздың термесі әділеттік орнаса, елдің бірлігі әділдік үшін тартып өтем, қабыл алыңыздар. Оу, күннің көзіне жасырыр аспанды бұлыт торласай, елдің бағау ашылыр әділетті көрмесе, жау басынар халықты басқарушы болмаса, малша айдап адамды орынсыз күштеп зорласын, ауға түскен балықтай шыға алмассың бұлқынып, әділеттік болмаса самғай жүйрік жүгірер аяқтан біреу шалмасын.
жатыр күйіндер. Тоқталмас кегіні алмасын. Елдегі елдің боламы, елменен жауғау бармасын. Елшілігі бұзылмас, өздерін жаудан қорғаса, ағашқалар қуарып, жапырақ тамыр болмаса, теңіз қалар су алып, құятын өзен болмаса, өзен ағар сарқырап, бастаумен бұлақ самғаса, сүйінбай кетер арындап, халқым бір мені қолдаса, халықты тілмен қорғадым, сөз шындыққа келгенде бас кессе де болмадым. Ай-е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 й